En já, þá tölum við einmitt um mengi. Eða sett. Held að við reyna að slúkta þessu eftir það. Já, já. Sets. Það eru, já, það er vantilega lært um mengi í gagnaskipan líka, ekki, sets. Þetta er bara eiginlega sama konsept og bara mengin sem við lærðum á Halldóri, bara stærðfræðilegu mengi. Við erum bara með safn hluta sem er óraðað. Það meikar ekki sens að tala um fyrsta stakki mengi eða annað stakki mengi. Með mengi erum við aðla hugsa um bara er staki til staðar eða ekki. Í Python eru mengin útfærð með sem hasset. Það er ekki útfærð með binary tree eitthvað leist. Það er ekkert í Python eru útfærð með einu trjá. Bara svo það sé á hreinu. En já, hasset, þetta er útfærð með hasset sem þýðir fyrir það sem að fylgdust með vel í gagnaskipan. Það er constant time sem sagt containment check, sem sagt, það er nánast fast, sem sagt, bara ógæslega hratt að checka því hvort að stakk seti staðar í mengi eða ekki. Það er mjög efficient að bæta stakki í mengi og það er mjög efficient að fjarlæga stakki í mengi. Allt sem er mjög hratt. Já, þannig að ég ætla að sýna ykkur syntaxna því. Mengi voru lengi vel ekki með neitt sér syntax, en hann var til fyrir nokkrum árum. Ef þetta búið tómtmengi, þá verður það að nota sett svona. Þetta er tómamengi. Þegar ef við, já, en ef við viljum búið til mengi með einhverjum stökum, þá getur ég nota bara slaufissu, alveg eins og við gerum við starfsfæðin, 1, 2, 3. Þetta er mengi, þetta er svo type set. Þetta er nefnilega ekki tómamengið. Þetta er tóma dictionary sem við tölum um á eftir. Þannig að það er eina vesinu með mengi, en allt hitt er frekar straight forward. Þannig að já, hér er mengi sem þetta sem innihaldur 1, 2, 3. Við getum líka búið bara til mengi úr lista. Sagt bara sett af list sem vorum með áðan. Þá eru það til mengi úr því. Og sjá að röðin, Python prentar þetta bara út í einhverju röð, af því að þið munið með hasset þá bara hoppar hlutinni einhver staðar inn í hérna, mengi eftir hvað hasset þeirra er. Þannig að við stjórnum því ekki neitt, hvar hlutinni lenda og enda erum við ekki að fara að spurja, þú veist, við getum ekki, þú veist, við segjum hérna set af lis, hvernig með s, við getum ekki sett bara s af 0, það er ekki til. Það meikar ekki sens. Það er til alls konar hluti sem getum gert við set, ég ætla að sýna ykkur á eftir. Við getum poppað, já, remove, ég held að pop, henda bara random mengi úr. Já, pop henda bara einhverju staki úr listanum, eða úr menginu. Þannig að þú veist, segjum við bara púl af einhverju dóti sem við þurfum að vinna, þú veist bara að prósesa, þá getum við bara að poppa einhverju random hlut og vinnið þann og svo poppa næsta. Á meðan að það er einhver stök í menginu. En já, aðal dótið þetta er add og remove, þannig að við getum sagt þetta s, þannig að við getum sagt s, add. Ef við segjum þrír, þá gerist ekki neitt í rauninni, af því að við viljum bara hafa eitt eintak í mestalagi af hverju staki. Þú veist, það meikar engan sens að geyma tvö, það er bara algjör óþarfi. Við getum sagt s.remove 3 á hverfi 3 allt hitt helst eins. Já. Svo til þess að tekka hvort það stakk sig í, ég sagði ykkur hérna að það er add og remove mjög hratt, svo til að tekka í, þá segjum við hérna 22 in s. Það er trú. Þetta nefnilega er miklu, miklu hraðar heldur en að gera nákvæmlega sama við lista. Þannig að prófum bara, lis er jafnt og þá að segja, 10 miljonir. Nei.
9.000.000 999.900 inn lis. Fáum svona smá heik. En ekki nóg mikið, prófum 100.000.000. Svo, þetta hík, ímyndiðu ykkur að vera að gera þetta mörg þúsund sinnum inn í einhverju lykju. Það er þetta orðið ansi langt hík. En prófum að breyta, segjum bara hérna sett lýs, prófum að breyta þessi mingi. Einu sem að tekur svolítið tíma að breyta því mingi af því að hann þarf að hassa allt og setja allt inn í mingi. Það er svona ákveðið trade-off. Þannig að þið þurfum kannski að tekja bara einu sinni hvort það eitthvað stags í listanum, þá er kannski óþar að gera þetta að þessu að þetta tekur svona tíma en ef þið þurfum að gera þetta í lykju þúsund sinnum þá mun þetta klárlega borga sig, af því að tekja núna hvort þetta sé inn S, það bara instant. Þannig að þetta munurinn á línulegu flækjustigi og hérna constant time flækjustigi. Já, svo getum við gert allt hérna, allt þetta klassíska mengjadót með mengi. Já, úps, nei. Hvað stoppa mengi þegar ég gera svona vill? Það gerum hérna S er bara 1, 5, 2, 7. Og k er 5. Þannig að við getum gert búið til sammingi, það bara s eða t. Þess að bæn, já. Pípan, þess að ein pípa. Við getum búið til intersection sem s og t. Þess að sniðmingi, sammingi. Þetta onion og intersection, já, svo er hægt að búið til symmetric difference, s, x, or, t. Þetta er það öll stökin nema þau sem við erum bæðið sameiginlega. Það er hægt að búið til, já, mínus, s, mínus, t og t, mínus, s. Það er öll stökin sem er í s nema þau sem er í t og öfugt. Þetta er bara það sem við lærum því á Halldóri. Það er hægt að tekka hvort að séu hlutmengi. Sem sett, við búum til S 1, 5, 2, 7, 8, 12. Þetta er sagt S minn en S 1, það er trú, þess að því að S er hlutmengi S einum. S minn en S, það er false, en S minn en jafnt og S er trú. Það er bara að tekka á það sem heitir proper subset og subset. Og svo virka líka sama sem. Við getum tekið hvort það mengi sem eins. Og það þýðir bara að innihaldi sömu stök. Já, akkurat, þetta er það sem við erum að sýna ykkur. Já, en hvað getur verið í mengi? Þetta er góð spurning. Svo bara að setja það sem eitthvað eftir í hugunni mingi. String, tölu, túplu. Það virkar. Floating point tölu. Þannig að það er bara að læra. Svo að setja lista. Nei, þá fáum við unhashable type list. Þannig að við sjáum við þetta er hasset útfærsla og það verður að vera hægt að hassa það sem við setjum í mengið. Þannig að það er ekki lagi. Ok, hvað með getið sett mengin í mengi? Nei, mengi sjálft er ekki hassjabúl. Og við sáum það náttúrulega að það getið líka sagt okkur að sjálfa því að það er til addori move öll á menginu. Þá auðvitað getur ekki verið hashable. En það er til fyrirbæri sem heitir frozen set
Og það er nákvæmlega bara eins og túpla fyrir lista, þá er frozen sett bara sett eins og túpla fyrir lista, þá er frozen sett fyrir set. Það er bara read only útgáfa af mengi. Þannig að við skoðum aðeins hérna aftur þér set, þá öll þessi föll sem ég var að sýna ykkur hérna, öll þessi virkjar, union, það er til hérna union. Og intersection, það er til intersection. En til sjá að það til hérna tvær útgáfur á öllum föllunum hérna. Það til difference og difference update. Intersection og intersection update. Semantic difference, semantic difference update. Og það sem sagt ef við viljum breyta menginu in place, sem sagt ef við til dæmis viljum uniona mengi A við B og setja allt raslið inn í A, þá getum við sagt union update, eða það reyndar heitir bara update. Það heitir ekki union update, það heitir bara update. En allt hitt heitir eitthvað update. Þú veist að við viljum taka intersection eða mengjunum og setja það inn í fyrra mengi, það heitir það bara intersection update. Ég nota það rosalega sjaldan. Eina kannski sem ég nota er update. Og það kannski ástæðan fyrir að það með þægilegasta nafnið, allt hittir með svona kjánalega. Já, það er alveg það er til set comprehension, alveg eins og list comprehension. Vistu, getur bara í staðinn fyrir hotcloth þá notum við bara slaufisjó. Þannig að þetta virkar. Og svo hægt að hérna labba í gegnum mengi. Alveg svo viljum, við getum sagt bara for x in s, print x. En það þarf að röðin aldrei garantít, sko, við fáum bara einhverja handahúskenda röð, við getum ekkert gert ráð fyrir. En hvað ef við viljum labbi gegnum stökin í mengi í til dæmis bara vaxandi röð? Segjum við erum búin að hjakkast í einhverju mengi, segjum þetta bara if for i in range 10, if i if i str i teka ef að fjórir er ekki í tölun og allar tölun sem innihalda ekki fjór. Þetta, sem sagt, ok, við erum búin að vinna í þessu mengi og sjá hérna að það kemur alltaf réttir röð. Já, það er þetta ástæða fyrir því. Ástæðan fyrir því er að þið sáuð að hassið á tölum er bara talan sjálf. Hass fjórir er bara fjórir. Þannig að gerum þetta frekar með einhverja strengi. Ok, segjum að við kallum þetta S og mér langar að labba í gegnum þetta mengi en ég vil gera það í stafrófsröð. Hvað myndið þið segja? Hvernig ættu að gera það? Getum prófað að labba í gegnum mengi. En við fáum þetta náttúrulega ekki í stafrófsröð. Það fáum mjög nálægt stafrófsröð. En ekki, hvað getum við gert? Jú, munið að sortit er alveg samakvæmst að það fer lista eða túplu eða hvað sem er. Sortit er að fá eitthvað iterable. Þannig að hér getur bara að labba ekki um sortit s. Sortit er bara ok, þetta er iterable, ég labba bara ekki um vel stökin, breytið í lista, raða öllu draslinu og það er komið. Og ég nota oft S, segjum að ég sé með hérna mengi, segjum að ég sé með lista með fullt af svona endatekningum. Ég er ekki nógu fljótur að koma til að geta hengið endatekningur. Ég með lista fullt af endatekningum. Við ætla bara að losa mig við allar þessar endatekningar. Þá er einfalt fyrir mig, þannig að lista bara li, segja bara setta li, þá losna ég allar endatekningar. Svo getur bara breytt hann aftur í lista. Og losna allar endatekningar. Mjög þægilegt. Ef ég vil fá hann í röð, setjum bara sortit í staðinn fyrir list. Þannig að þetta kom þarna í röðun.
Já, þetta er alveg ótrúlega öflug tól sem við höfum í gagnastruktúrunum í Python. Já, frozen set er eins og er bara hashable útgáfa af, eða read-only eða hashable útgáfa af mengjunum. Þannig að við getum sett frozen set inn í Frozen set er sponsorað á Disney. Alltaf svona sömu tveir sem hlæja brandarinnu mínum. Endurspeglast bara í einhverjum spjaldinu ykkur, sko. Það gerir ekki neitt annað. En já, hérna sjáum við ætlum að skoða hvað er hægt að gera við Frozen set. Þá sjáum við að það er alltaf sama og með set nema það vantar allar updates. Nú er bara difference, það er ekki difference update. Það er intersection, ekki intersection update. Þetta er bara nákvæmlega saman með lista. Við getum ekki haft föllin sem að breyta. En já, ég man aldrei hérna nöfnina á þessu, þannig að ég veist alltaf þægilegast bara muna hérna. Þetta er allt svona mjög líkt hérna starffræði táknunum fyrir mengi. En þú veist, og þetta er ekki eitthvað svona starffræði tengt, þú veist. Ímyndum við eitthvað bara, ef við erum með lista hérna yfir segjum bara kúrsa sem að, þú veist, segjum bara að við segjum með ID eða, já, bara ID á einhvernig kúrsun sem að einhver þarf að klára áður en hann útskrifast. Þannig að það er bara einhver listi á kúrsum og svo erum við að tekka er Gunna, er hún búin að taka alla kúrsa sem hún þarf til að útskrifast? Það bara tekið alla kúrsana sem hún þarf til að útskrifast og aðtöka hvort að þessi subset af því sem hún er búið með. Þetta er ekkert eitthvað svona bara til að útfæra eitthvað starffræði út. Þetta er eitthvað sem við virkilega notum. Það er miklu þægilegt að fara í einhverja líkjur og tekka er þetta stakk til staðar og þetta stakk til staðar. Bara mjög einfalt. Þannig að þetta er hérna grad. Listin er bara hérna einan ekki, því bara til ykkur tölur 5, 8, 0, 8, 3 og 4, þetta er það sem þú þarft til þessu útskrifast átti að heita grad en ekki gard og Gunna hún er búið með heita bara sé, hérna, set grad, er það minnina í aftur og set Gunna? Nei? Já, hún var ekki búin 0. Þá bara skráði hann í 0. Og þá má hann útskrifast. Og þú veist, þetta getur verið eitthvað annað en tölur, þetta getur verið strengir og hvað sem er. Þannig að, já, þetta er alveg mjög öflugt, þetta er mjög öflug fyrirbæri. Og spara okkur hellingsvinnu að nota þetta rétt.